его держали карточка. Да, بس بس حملة تعب أخونا بجروبنا هف. تعال شنو أوكي. Я так и знала, что это ты. Абдуавара. Течь, шаус. Ури, 6500 вперед дали. Ажа, мы дорогой. بس عايز يدوس مر بزاقوش مر بزاقوش. مراد هذيك واقفه باش يجاوب 10. А вот за манкот для чаши. 15 хватит. 14 хватит. Так чаргах, хаягачын. А ушым псалъэфым а ӏэпэкӏэ зэрыбгъэлъагъуэ дауэ дэнэ? Сыт щӏэнур? Сыт щӏэнур? Естым. Ар дапщ. Мо бжэр къыӏупхрэ щыт, бжэр къыӏупхрэ. Зажигание ухаузу. Сэ зыри зэхэсхын, зэрыӏукӏыну зэхэсхыну сэ сщӏэрэ зэрызэх. Путь, путь. Ямыкӏ, ямыкӏ, мы набыев. Упасу мазу умыщ бэрэ. Джыри зауэ дыӏугуэзэжи. Мэзыр нэсшимэ уарэзы хъуну. Бил закъуэ нэсшимэ арэзы хъуну. Ажгъафэ уэри йомгъэлей. Ебогъэлейуэ Йомгъэлейри. Занщӏэу ефтхъа псори. Зэдауэ Нтӏэ зэдауэ дауэ щымыӏэу жиӏэр ети зыбгъэт. Сыгъуэш. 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 Сыт щӏалэ? Узыхуейр къызжеӏэ япэщӏыкӏэ. Узыхуейр япэкӏэ щӏэжыӏэ, жыпӏэфын хуей. Зы псалъэ е къызэхъуэхъу, нэгъуэщӏ мыхъум къэпшар е нэджэӏуджэ е зэхэкӏей. Хаб. Си гуапэ жес. Си гуи си пси къыбгъэдэкӏыу сынывохъуэхъу. Ныбжьыщӏитӏыр Тхьэм здигъэузыншэ куэдрэ. Абы бзэр уэ дауэ дызэрыпщӏэуэр а бзэр? Сэ сэ згъэсам хьэкумэш. Мамыр узотри, мыбыкӏэ дызэгуроӏуэ. Все? Хвае. Эй, зэрыгъуащи си гъащӏэм щагъуаму къыдхьэмдей. Къыщӏикӏыр ӏупхъужын хуейуэраӏым. Гэнхэм ират. Эй, газетым дэгуаша. Зэ, зэ, зэ. А, ду зэзгъэсар. Еуэ, чи!